Parlamentu Nasionál husu governu intensifika medida kontrolu asu sira ne'ebé afetadu vírus rabies. Kestaun ne'e levanta husi deputadu sira iha segunda-feira ne'e, relasiona ho surtu rabies rejista ona iha munisípiu sira no hamate ona sidadaun balu. Tuir deputadu sira, aleinde halo vasina ba asu sira, governu presiza mós kontrola asu fuik sira ne'ebé la'o bá mai. Rabies ne'e agora tama ona iha munisípiu Aileu. I akontese, ema mate ne'ebá. I tuir informasaun ne'ebé mak ha'u hetan, ha'u simu katak iha asu 12 ne'ebé maka sofre moras raiva ne'e halai lakon. Signifika nia halai lakon, i signifika katak la konsege oho. Hato'o mós ba iha Exelénsia Señór Vise-Ministru katak ekipa vijilánsia ba rabies ninian sujere labele uza demais ba vasina ba animál sira-ne'e. Maibé animál sira ne'ebé, asu ne'ebé maka na'in la kesi iha uma, ne'ebé mak la'o sai livre iha dalan ninin tama sai uma, di'ak liu oho tiha. Iha sosiedade ha'u haree katak busa ne'e mosu hanesan animál ida sai fonte para atu bele hada'et moras ida-ne'e, busa. Iha Dili ne'e ita haree katak busa ne'e barak la halimar. Ida be asu, iha asu maus, maibé mós iha asu fuik. Talvés ohin señora deputada dehan katak be asu agora la'o husi munisípiu ba munisípiu. Ida-ne'e mak parese ita konsidera hanesan lobu. Asu fuik sira. Iha nia resposta, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo esplika, governu iha efetividade kontrolu hanesan halo vasina no halo intervensaun ba asu sira ne'ebé afetadu vírus rabies. Ita hatene kazu-kazu sira ikus komesa akontese daudaun ona, entaun signifika katak, hanesan peste ida-ne'e komesa tama ona iha ita-nia rain. I Ministériu Saúde preparadu ho sira-nia ekipa sira ne'ebé ke sira vijilánsia ninian ne'e sira prepara antes ona, i agora tama ona iha efetividade kontrolu animál nian, hanesan sira halo ona atendimentu iha sidade Dili ba populasaun ne'ebé ke ho animais sira liuliu asu atu bele bá halo vasina. I medida sira-ne'e sira halo nafatin i tau prioridade liu ba munisípiu sira besik ho fronteira ho Indonézia, inklui RAEOA ninian, tanba kazu ne'e akontese mós iha ne'ebá ona. Entaun, agora ne'e ita faze be intervensaun iha terrenu ba kazu-kazu ne'ebé akontese. Tinan ne'e sidadaun ne'ebé mak mate ho pozitivu raiva hamutuk na'in hitu, ne'ebé mai husi munisípiu Bobonaro, Covalima, Ermera no RAEOA. Totál asu ne'ebé hetan ona vasina husi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, liuhusi Diresaun Veterinária hamutuk besik 23.000 iha munisípiu Covalima, Bobonaro, Ermera no RAEOA. Adriano Verdial, Bendito Abadi, GMN.